Kawo lamabhela sicoco sinoke insundwana ngamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika phezu kwentaba siphezu kwentaba ke xa sitshoyo siphakamise ezohlwele omahlaphahlapha siphakamise oguqa kandlela kamsalela siphakamise osompisi siphakamise omphemba abanye mabephemba ngamaphepha thina siphemba ngamabele bathi ayisiyophemba ngayo ubhele uthanda izibi kodwa ayingathi uthanda namabele ubhele namhlanje siphethe umba othi isithwalo esihamba nedlozi sithi ke lento esisithwalo aside sishiye ncam lento esisithwalo because iyajikeleza lento esithwalo uthi sewugqithile ingathi iphinde lento yabuya singekangeni ke kuyo sithi wena mntu othi uyafika kweli khaya mhlawumbe wena ubuzothwala nje uthi nasi isithwalo esihamba nedlozi kawuthi nam ndingene ndizothwala sithi don't forget to subscribe, hit that notification uba uthi ingathi lento yakwabhele nawe ingathi ihambelana neli lakho igazi. Comment ke we also take next comments zabathi hayi andivumelani mna nobhele ukwenzela uba kaloku ngothetha kwakho kubekho mntu ufundayo kwicomment yakho sithi sheke mntana omhle ukwenzela uba levangeli kamvangeli uJoel ihambe iye phambili levangeli ingapheleli kuwe. Copy and paste kuloo ndawo upasta kuyo. It can be a Facebook, Twitter, it can be another corner ke kuloo ndawo othi noko ndingakwazi upasta kuyo le ndawo. Masiwagawuleke siwarhuqe sithethe ngaso isithwalo esihamba nedlozi. Number 1, we deal ke with abantu abathi ukuthwala yayinto eyayikhona apha ekhaya kwakukhona umuntu owayethwele apha ekhaya izinto ngoku zimile ubomi bethu abusahambeli indawo siyayifuna imisebenzi asiyifumani sileqwa zizimnyama silalwa zizinto umhla nezolo kudala siyolahla izilwane lento ayingathi ayide ilahleke. Number 2, we deal with abantu abathi ubomi bam bumile akho nto ndingazange ndiyizame imali ndiyiboni ayikungcono ndihambe ndiyothwala apho ndizawuba nemali eninzi ezawumane igajwa yiloo nyoka ifika naloo thikolosho ingena ngaloo ndlela yayo loo mali enemali engapheliyo. Sithi we have people who say ukuthwala oku kukukhuphula amandla edlozi, meaning lento ikukuthwala is nothing nje untoward. Uba besinokukhumsha lo language itshoyo abanye bade bathi if uphuma apha endlini uya kumntu amayeza uthi uyofuna isibunge okanye uthi uyoqathula uthi wena uyofuna into yentlahlo uzawufika uchele ngayo apha ekhaya kukuthwala oko. Bade bathi xa bekekela ngayo lento besihla besiye ezantsi bathi ukuya enkonzweni yofumana lo wulu yasecaweni loo ntambo yasecaweni uyiphathe uhlunyuka nayo okanye uyifake emagxeni uyifake engalweni uyifake ezinyaweni loo nto kuthiwa kukuthwala. What is isithwalo? You know, you've got the current definition esithwalo lento that we just mentioned. We have a classical, a historic definition esithwalo. Isithwalo that we know from okhokho nabazali bethu ababethwele. Ukuthwala kukuhamba uyolanda lonto kuloo ndawo ukwenzela uba lonto ikwenzele izinto. We don't want to be specific ke uyolanda lonto wena ukuthi kuncedise ukwenza izinto abantu beyolanda ezonto kwenzela imfuyo yakhe ichume atsho ngamasimi amahle ngegusha ezininzi adangazazi noba zingaphi. Number 2, omnye ebeyolanda isithwalo kwenzela ibhizinesi yakhe isimame abe naloo bhizinesi abe nezo tractor zakhe abe naloo nto yakhe ininzi. Number 3, omnye behamba olanda isithwalo kuba eyindoda ephetheyo apha ekuhlaleni ufuna uhlonitshwa omnye ufuna nje ukoyika ukwenzela uba lento yakhe ibe yiyo liqhwabaqhwabayo xa ingathi nimqhela kakubi. Number 4, omnye behamba yolanda isithwalo ukwenzela uba ibandla lakhe noko libe nakho ukusimama atsho ngebandla eligcwalayo kunabanye abantu bamanye amabandla. What has been a common thread ke kubantu abathweleyo, whether ungulo mfundisi welo bandla ungulo novenkile ungulo mntu lo masimi, isithwalo esi has been followed ligazi eliphalalayo bekubakho lo mntu ufayo. When it's all said and done izinto ziyema kuloo ndawo ukuba kwakuthwele utata omkhulu lento siyitshoyo izinto zimile ukuba kwakuthwele le ndoda elibandla liyasapha ke libandla xa le ndoda ingasekho because elibandla belibanjwe yiloo nto ilandwe yiyo loo ndoda. What of today ke? What about today?
Today umuntu uyahamba ayothwala athwalele all sorts of things ezigqithayo kulesi gqibo thetha ngayo ngasentla ezazizathu zine. Omnye uyahamba ayothwala uthwalele ubakwazi unyanga abelelo gqirha likhulu laziwayo lidumileyo kuloo kona yalo kanye lo xhwele likhulu linyangayo uthwalele oko kunyanga. Omnye athwalele uhlola aziguquguqula iindaba zakho akuthatha ukusuka apho usuka khona kuxelela ipin number zakho akuxelele yo ID numbers. Yayibona ke ngokuthi noko sengu-higher grade ngoku le nto yasesithwaleni. Abanye ke bathwalela ukuthwalisa. Yiyo ke le nto sithetha ngayo yesi sithwalo sanamhlanje. Omnye unamathwasa amaninzi yena uthwalele ukuthwasisa. Nizawungena nigxalathelana ke kwaBhele nizothwasa kuba kaloku uBhele kuyo ngathi yayicwaba mos le nto niyayibona mos into kaBhele. Xa seke ngoku it's said and done famba uyagoduswa mntana omhle sewusekhaya kuma kwantonxi kuba kaloku khange kube khonto ibikuthwasa apha kuwe. Wena ubizwe ngento kwaBhele yaqhutywa le nto kukuthwasa kwakho iqhutywa ngale nto kaBhele yahamba yokuqabela. Ngoku xa sefanele uba ube ngulo mntu wenza izinto zibukwe akukho kwanto ulandelwa ngamathongo angacacanga. Omnye akanakwathongo livelayo izinto zakhe umntu zimile uthi gqike ngokumbuzo obuhlungu ukuthi abantu basekhaya bandiyekeleni ukuthi ndihambe ndiyothwaliswa mna ngobe ndithi ndiyothwasiswa. This is not just a rhetorical question, it's a very painful and sad question because it gets deeper into a problem yazo ezi zinto zokulukuthi what's the word. Ingqondo zethu ngoku azisasebenzi kuba sisebenzisa ingqondo yakho isebenza because ubizwe yinto waphela uba kuyo le ndawo ukuyo ugoduke ke ngoxa sowugoduka ubobomi bakho bumile sawulandelwa zizilwane nesihlwela sisaveli because ngoku sesisithwe yile nto uhanjiswe nayo ngoku buyothwasiswa kulandlela uthwasiswe ngayo. Sithi ke truth be told isithwalo is no longer lanto yayifihlwa kudala. This is what makes lento very scary. People are happy to announce ukuthi bathwele. People are happy to announce ukuthi bayathwalisa. There are many people with real names and faces abathwalisayo bavele beziphethe ezi zinto benza ngazo athi nansi eyasekhaya. Omnye ichaza hayi eyasekhaya nguntontoni ihlala emanzini ndayiphiwa ngabantu abadala xa ndinozana apha nizawuyoyika. Some will have to gain courage ke bantu abahle ukwenzela ukuthi bakuxelele ukuthi bayathwalisa. Abanye they've gathered that energy and courage sebeyichaza into yabo. It means what we see is not all there is. Bakhona abasayifihlayo, meaning both abathweleyo nabo bathwalisayo. Before sincokole ke ngesithwalo esihamba nedlozi, let's answer the following questions. Number 1, why is isithwalo so popular and common these days? Number 2, is isibunge isithwalo na? Ezinto besithetha ngazo ngasentla ingaba xa uzinxibele iwulu yase St John's yaseZioni uthwele na? Xa uqathulwele inhlahla omnye kuthiwe ugcatywe inhlanga zemali ingaba uthwele na? Number 3, is it true ukuthi ndingathwalisa ndibe mna ndingathwelanga? Let's get to number 1. Why is isithwalo so common? Isithwalo bantu abahle is like yonke nje into fashionable at that particular moment. Isithwalo yinto fashionable now. If you think of what is fashionable, is always something ezisa imali. There was a time it was fashionable ukusuka kulo kona uhambe uyosebenza emine. Because xa ubuya uthenga inkomo, ubuya wakhe uronta, ubuya wenza izinto. It was very fashionable to an extent ukuthi wonke umfana when reach a particular age ufuna na ukuyosebenza emine because abanemali. There was a time ukukhuthuza oku was fashionable because abantu abakhuthuzayo they had i-brandwood, they had yayibona mos ngoku sesidisclose ne-age bebene-moccasin. Uyayibona mos ukuthi ukukhuthuza oku was something bebehamba ngeemoto ezithile, iziskyline neecresida. Ndithetha ngezinto zalo maxesha ezazi-fashionable.
there is a moment apho into yokweyo cash in transit was common, because uyazibana sizayomisa la moto sidubudubulane naba bantu abaqhuba la moto inemali sidubudubula uba usewinile, we go home with thousands and thousands. Apho sofike khona senza ibhati ezinkulu kunxilwe kube mnandi. Isithwalo, if you look at abantu abathwalisayo, they are today's fashion stars. What's the word? They are today heroes. Banezi zinto that you need. Banxibe ezi zimpahla uzifunayo, some of them. Banale mali uyirhalelayo. They drive the type of cars today. Aba bantu bathwalisayo baza kuxela ngezindlu abanazo. Ndinendlu endaweni ethile, ndinendlu eSandton, ndinendlu eMhlanga Rock, ndinendlu azibiza uvela ubona ukuthi lento lena noko nam ubamubomi ingabenza bube better, and then they start to show abantu abathweleyo ukuthi look at uSorenso is as young as you are, but look at life yakhe ukuba indawoni. And then you just start to wonder ukuthi Maru Sorenso naye is a no school no church like Mimos. Why mna ndingazuba nazo ezi zinto anazo? Nam I'm also a no school and little church, nam ndingakwazi ukuba nazo ezam moto zininzi nezazindlu zininzi nalamantombazana amahle anezinqa ezishukumayo, because lento is very popular. Iyenza lonto into yokuthwala ibe yinto wonke umuntu ayinqonelayo, but it does not end there. What is very scary into yokubana it has now been sugar coated. You are told ukuthi no lento lena is not what it used to be. Esisalapha isithwalo ayisiso esiya eyayiqhele ukuba siso, yusisi khuphula amandla edlozi, that is all we do. Hayi lena yalapha ayinabungozi bungakanani. Uzamana uzixhelela nje wena inkukhu every quarter, mhlawumbi once a month umana uwisa inkukhu, once in 6 months uwisa igusha. They don't tell you ukuthi what happens after kuphele ezinkukhu ubuzenza. And they also point to themselves. Xa sisiyapha ku number 3, they point apha kubo ukuthi look at me, naba bantwana bam basaphelele, look at imfuyo yasekhaya, look at what I have. Lena ndiyenzayo into ayinabungozi, ayibulali. I have heard lento esisithwalo for the past 10 years. Abantu balapha ekhaya abasishiyayo basishiya ngenxa ye-COVID, basishiya ngenxa yezizinto ezinormal. Masithetheni ke inyani without disqualifying esi statement salomntu utshoyo. Ukubana ubulawa zizinto zasesithwaleni, it doesn't mean uvuka uqwayiteke emthini. You die from natural causes, because your death must be death esikwazi uyibhala kwi-death certificate ukuthi COVID, car accident, gunshot, just like nabo aba bantu bathweleyo. Look at how they die. It's either a sudden death, umntu kuthiwa uvele wahlala esitulweni akavuka, hayi uye walala akavuka, hayi uye watyiwa sisisu sangespeed akavuka, or is trauma. Either abo bantu bathweleyo they will die from a car accident, a gunshot, burns, stab, falling from something. Iba zezo zinto, because i-death yakhe must be instant. Makangaguli iintsuku ezininzi, because kaloku the date has been set ukuthi wena on the 19th of June 2021 ungubhabhayi, nawe kuzayothwalwa ngawe, nawe uyokwenzela abanye abantu isithwalo. Besiphendula into ethi why lento i-common, yenzwa common kukubana we also have i-social media apho sikwazi ukusithatha esi sithwalo sisizise kwi-mainstream, so that any person who's interested in ukuthwala akwazi ukuyithatha lento esi sithwalo. And is now, as we said before, lento has been glorified. Abantwana bethu ke who cannot think, abantu think ukuthi problems zabo are insurmountable. There is no one who's ever had a problem like mine. The only solution engu around the corner solution, meaning I don't have to work hard, kukuraise nje i-30,000 ndihambe ndiyofuna isigubhu. Ude athi lo mntu uzawundithwalisa hayi funeka ube nento yenza, noba uthengisa ii-chips, noba uthengisa nje amagwinya. Most of them they say okay mna ndizawuthengisela utywala because naye ufuna obatywala. It has now become common lento yesisithwalo, because now we have a lot of marketing
siyayithengisa lento, we are nicely dressed selling lento, we show off what we've achieved, what we have, we point at people asebethwele sithi look at so and so. Now lento has got some social proofing before, because uyeza naye ubhele athi nami ndayothwala kwabani, look at me now. Lento ke ngokuyenze ibe that popular, and there is no regulation, there is no law that regulates lento to an extent uba iboyikise abanye abantu. We don't say if something is regulated abantu abazuyiyeka. Look at abantu abatya drugs while you get caught and get arrested. If utya drugs, people are able to go face security guards. I can be shot and killed. Sizama ukuthi ukuba regulated is not all there is, but there are some people who would fear irregulation. Wabe kuthiwa lento is regulated, they wouldn't ordinarily go. Number 2 is isibunge isithwalo. Ingaba xa ndiyothatha amayeza enhlahla ndifike ndichela apha ekhaya nam ndizipotapote ndizenze nam ndithandeke, ingaba ndiyathwala na? Let's answer the first question esiqale ngayo. What is ukuthwala? Ukuthwala kukuyothatha loo nto kuloo ndawo ukuthi kuncedise kuloo nto ufuna uncediswa kuyo. What we did not say, ukucomplete esi statement, loo nto uye woyithatha kuloo kona uyithathe kuyo, ihambe lento nayo ifune something kuwe in return. Zonke indidi zesithwalo noba bayikhumshe bayithini, abanye bazawuthi hayi le idlu ugoloko. It means lento it has to be given something. Hayi le idlu olive oil, uyazibala olive oil, olive oil. Ayidlu olive oil, hayi le idlu umhlakuva oil. Lento iyatya. Isibunge, what does it eat? If uye waqathulwa, what else do you have to keep doing ukufida lento uqathulayo? Uba unewulu yase St John's, yintoni efanele uba umane uyenza to give amandla kule wulu either than okakuthandaza ubulokhu kwenza ordinarily? This is one of the ways ke abantu abathwalisayo they try to elevate lento okuthwala ukuthi anything oyenzayo, including ukuphalaza, ukuthwala, ukugquma, ufuta, ukuthwala, ukuthambisa amafutha enhlahla, ukuthwala. This is nje one of the ways zokukuxelela ukuba isithwalo is anything and everything, and they are lying. Ukuthwala kukuyolanda lonto ikwenzele lonto ufuna ikwenzele yona. Isibunge ngamandla amayeza nalo mafutha athile, and it doesn't go beyond that. Akho nto izawuvuka apha, akho nto izawudimanda nto apha. Iwuli yasecaweni has nothing to do with isithwalo. Mama ngasixokisi kakhulu. You see this problem of being no church no school, they deal with a lot of no church no school, then bacinga ba all of us cannot reason with them. Number 3, is it true ukuthi ndingathwalisa ndibe mna ndingathwelanga? Is not true. Awukwazi ukunditraina kwi-mechanical engineering if you don't have mechanical engineering. You might have undergone the process mechanical engineering so that you can impart that knowledge. You can't train me ekukhatheni if you've not been trained ukukhatha. You might have at least observed okukhatha. Umntu okuthwalisayo has gone through a process yokuthwala yena kuqala. The only differentiator kulento yena ixesha elininzi aba bantu basithwalisayo bathwelele ukuthwalisa. Bona abanazinyoka zibaphathela imali neento zibaphathela izinto. Bona eyabo into ithi abantu will come to me, I will make money from ukufika kwabo, and then I will have that money, and then ndinike lo mntu lento yena azayoyixhelela. Lona yena ukuxhela may not necessarily be there, okanye may be there but lena yakhe ayizuba yinto ezawuhamba negazi, because akananto yena emlandela imali. If une 30,000, le 30,000 ile ize nobhele ngoku ebezothwala. If une 1.5 million, if this person was keeping receipts okanye documentation, will say kule 1.5 le ize nobani, le ize nobani, lena I sold into this much. Kanti wena mntu yothwala kuthiwe kuwe hayi wena thengisa noba zi-chips, and then from ukuthengisa ii-chips you'll drive a Lamborghini. How do you buy a Lamborghini from e-chips? It means when you've got something emaikulandele imali, and then because the higher the return,
the higher what is demanded of you. Yena uqokelele 30,000 wena you'll get 30,000 every week ongakhange uswete for yona. Yena ukhande isigubhu wothenga amayeza wehlenyuka eyofuna amafutha wakhanda apha wahlala, then wena wafika kulo mntu who has worked wena you don't want to work. So ayizufana ke ngoku indlela ezawuresponda ngakhona lento yasekuthwaleni. It is true ukuthi yena abakhe abantu okanye abantwana abafi kodwa abakho wena bazawufa. Masigqithe ke siphendule the question ebesiqale ngayo, what is isithwalo esihamba nedlozi? Ayiphendulwa ngubheleke le question, iphendulwa ngabantu abathwalisayo. Abantu abathwalisayo, listen to them apha ku YouTube, bazawuthi kuwe xa ufika apha ekhaya before sikuthwalise sizawuhlola sijonge ukubana sesiphi isithwalo esiza kufanela. Masibuyele kweli gama lohlola. If you check aba bantu bathwalisayo, all of them will tell you ukuthi, let's not say all of them, imajority abazawuxela ukuthi hayi mna andilogqirha, mna ndingumntu amayeza. Abanye would even come clean athi hayi mna shem andinaneyiphi kwezi zinto, mna ndazihambela ndayozilandela le nto ndisebenza ngayo, mna andiyonyanga itheni, ndisetyenzelwa yile ndoda yiyo lena ngoku eseyilapha abantu, mna ndingulapho kobhana wakuqala. Abanye bazawuthi mna zange ndayothwasa, but the same person will come and tell you athi ndiza kukuhlola. Uhlola njani ungelo gqirha? Uhlola njani ungazange uthwase? Ufuna unxeba ubhelo ongazange athwase, all of a sudden will say ndizawuqale ndihlole ndijonge ukuthi uhlola because unalento ahlola ngayo, ayinguye ohlolayo. But let's get to the question. Ingaba sikhona isithwalo esihamba nedlozi? Bathi sizawuhlola sijonge ukuthi kwizihlwele zakokwenu ingaba sikhona na esizawuvuma ukubana uyithathe lento. I watched kwasukasukela this person, without mentioning name, ungayosijongela mosna kwasukasukela, uthi sizawuhlola ukuthi ingaba abakulo baba bayavuma na ukuthi uthathe lento. Agibisele into zakoko abahlola athi hayi abakulo baba bavumi, masibheke abakulo mama. Aphinda ahlanganisa into zakhe aphose athi ya kwabakulo mama nangu ovumayo, and then he's pointing at one of ezi zinto athi kulo mama nangu ovumayo ukuthi lento siyenze. Now niyayenza ke ngoku lonto leyo yokuthwala. Now ke ngubuya imamela uthwele ngedlozi. What does it mean? Ingaba lo mntu othi yena unaye umkhulu ahamba naye is lying? Lo uthi ndisebenza nogogo ingabe is lying? Xa ubhele sithi awukwazi uthwala uphinde ube nedlozi. Masibuyele kule example lo othi kulo mama nangu othi yena uyavuma. Truth be told, kulamakhaya ethu bakhona abantu abangasangeniyo esihlweleni ngenxa yezinto ezimbi abazenzayo. Ngumuntu wayethwele, ngumuntu wayethakatha, ngumuntu wayebulala, ngumuntu wayesenza izinto ezimenze akamkeleka phakathi kwekhaya. Uthi nangosebhubhile isihlwele siyamrejecta, ukhokho akamfuni kule ndlu yakhe ukhokho. Lo mntu ungapha kweyadi. Loo nto xa uyohlola kuthethwe ngesihlwele esingangenanga esihlweleni. Yabona ke ngesizulu bayithetha kamnandi bazawuthi lidlozi. Yena lidlozi, ayisosihlwele, yena ulidlozi, uhamba kapha kwendlela. Nguye ke lo uvumayo xa kuthiwa sifuna ozawuvuma engumthakathi othilwa njengomuntu othweleyo. Uyayazi lento ufamba iyokwenziwa, nguye ke ngoku lona uzawuhamba naye. That is why the moment uyolanda lo mntu, masiyeke ke ngolesithwalo, the moment uyongenisa wena lo mntu ungamkelekanga kwihlwele zakokwenu, wena umngenisa ngeback door. Bonke abantu abadala abaphakathi kwekhaya bayalishiya ikhaya. I remember listening to this one discussion kwalapha ku YouTube. This person is arguing a point ukuthi sometimes aba bantwana baswelekayo, aba bantu babhubha phakathi kwekhaya, ababhubhi because bebulawa yilento, babhubha because azisekho ezihlwele ebezibakhusela zingapha kwegate because kukho lento. Now lo mntu ebenokhuseleka, abantu bakoko benomlwela, they are not here.
you end up with abantu ababhubhayo kungakhange kube kufitwa lento over and above ke eyokuba nalento ibizawufitwa. Ikhona ke lento ukuthi wena nje buthwele kukhuthulwe idlozi. It is true, lilo uzawusebenza nalo, lilo lizawukwenza amanye ezinye izihlwele zalapha phakathi kwekhaya ziphume phakathi kwekhaya. Nguye lo muntu ozawukwenza ubomi babantu balapha ekhaya bume ngci wonke lo muntu lapha, because all of us now we are no longer protected kweli khaya because of lento uyilandileyo. Yilento ke sithi ukuba uyahamba uyothwala mntana omhle, open your eyes, open your brain. Masingavaleki ingqondo kuba singxamele le mali and listening to i-marketing. Abantu abamarketayo will make you ukuthi uzibone uba obubomi bam won't be enough if andinayo lento. Besiphethe loo nto ke sijonga ixesha, ininzi into ebesizawuza kuyo. One of the things ithi abantu abathweleyo bahamba nedlozi. Yeah, we just concluded loo nto ichoyo banalo elidlozi bahamba nalo. Ithi question, can this person then help me ukungenisa abantu basekhaya? This was to be a question, but masishiyele wena. Nanku uBhele ohamba nedlozi lokuthwala, uthi yena uBhele uyawulungisa umsamo if izihlwele zakokwenu ziphumile phakathi kwekhaya. Uthi yena uyakwazi ukuzingenisa izihlwele, awulungisa umsamo wakokwenu kwenzela uba kokwenu noko isihlwele nani ni connect. Bathi thina sikuhlanganisa nedlozi. Question is, ingaba lo muntu yena oshiweyo zeza kokwabo izihlwele kuba elande lento uyakwazi na ukunceda wena, ukukulungiselela wena eza kokwenu izihlwele? Sithi here's this person is unable to connect with eza kokwabo izihlwele except 1 or 2 yezi ezazikhutshwe ngaphandle kwegate esihlweleni kokwabo. Uyakwazi na ukuthi wena unengxaki nezakho izihlwele uyakwazi ukukuconnecta na? Ask a different question. Why wena sewune problem apha esihlweleni? Ingaba iyamdinga na uBhele le ngxaki yakokwenu yasesihlweleni? We need to talk about ezi zinto siziphinda phinde so that one person who can be helped angaziboni segaxeleka kwingxaki ezawuchaphazela abantwana bakhe, isizukulwana sakhe up to i-generations ezininzi, aphele lo muntu engangeni esihlweleni. Esindiyivala lento, we were kind of joking before ngokola na someone sithi apha we have abantu abangangeniyo esihlweleni over and above i-reasons include le nba lo muntu wayethwele. Now we've got abantu abaninzi abathwalisayo nabantu abathwalayo. Is it not possible ukuthi down the road we'll end up with abantu abaninzi abangangeniyo esihlweleni but babe ngoku be more than aba bazizihlwele zalamakhaya ethu? What does it mean? Kuthi sizawube nezihlwele ezininzi ezigxothiweyo kwele mimoya ngenxa yezenzo zabo nokuthwala. What does it mean? Is it not possible ukuthi now we'll end up with abantu abangaphandle dominating nabangaphakathi and conquering lives zethu? Where are we headed? Camagu.